Wende mwana hatru takila wanu. Nane secrétaire général wa ahi. Ikawa ya jumba ya mairie. Nane secrétaire général wa ahi. Oyi, ya mbuka wanu. Nana wandru wa karibu naye. Marhaba. Mke kwezi motengwe, wandru wana waripara wanu. Wandru wana waripara wanu. Wandru wana waripara wanu. Abuke hata Abuke kwezi. Eya tsongeza iho mambo ni pvanu. Mze wahatru mze Koliye na délégation ya wandru watimizi kume nayo. Mze wahatru mze Koliye. Habari ya délégation ikao na wandru wendji, wende mndru ya lemeza pvanu, sha hata mze Koliye yatoka udja pvanu. Otsombeshilani marahaba bote. Haukana kapvatsi ya kaulinda, ukana lete kweli inu, katuwa suli pvanu. Kapvatsi mndru ya kaulinda ukana tengo djitukufu. Taafu. Za wandru watukufu. Wandru wadja marengwe. Wandru wa tengo bana linu katuja pvanu leo. Host halifu ya ho usiku wa leo. Nana zishtihala za ho usiku wa leo. Ikao usiku wa djumwa. Tsi usiku wa djumwa bahi sha wandru wafanya hazi. Tsi hazi basi. Yeze maarifa ya una internet. Ukana wana wandru kwatsina objectif zindji. Kwatsina mbana zindji. Kwatsi harumwa siasa itsoko yontsi. Ngatsi kadilanganya. Sha wana wandru wadjitolea. Watowa ze mali zahawo. Watowa ze nguvu zahawo. Waratsi ze hazi zahawo. Ili wamwaniliyeni bo Wakomori mlo pvondze. Haukana, ngasi pvondze, ngarikabihao, sha katsuhundra mndru yarililiya. Abuke, kamna mwana tsopora djakila pvanu. Hadjitolea, hatowa umri wahahe fidiya. Hadjitolea yafe. Hadjitolea ze nguvu zahahe, ze mali zahahe, na ne hazi yahahe, haipvalingo, ili yariwaniliye. Ekuriwaniliye hindri, waniliye emba isapiye zahatru, zikena bei ya uhafifi. Ngudai, henu djena Komori, habari ya ze mali zahahe, yaonehe uka ye mwanadamu. Ngudai, ya ukana utoka ne wadzadze hatru, wafunga wana kantini, wana makarito, ili rende rauni yentsi, sha wandru wendji, emba iza siku zahawo, wazirema umnada hula duwani. Haukana kapvatsi mndru ushindo hatomba inu hula duwani. Abuke mna wana wenu, no wananyo, ne mabari hahe, wadjitolea wawane zimbana izo. Ngambo délégation fikiri sha kwa mweleza nino, ikao watoka ina Komori, pvanu djuwa dju, wadjubaliya, ne makutajo yanu, wawaeleze, e sirikali ya Komori. Ukana ngasina makutajo fulani, na fulani, na fulani, na fulani. Eka kamdjayajibu makutajo yayo, sisi karitsi ndanyi wa sirikali ya Komori. Ngatsi djorenga emionano yinu, hairende mionano ya siasa, au hairende mionano ya utsovu adabu, au mionano ya upasheo, ba wanu wana mawatwani ikao. Si wa Komori, rika utsaha wana wa hama nda wanu, inu maha mindji. Apvo kila ndzima no wana wanu. Hata mze Koliye yatoka hudja yo nde mana ni talazuziyo mapvi. Hata mze Koliye konzi ani kudjo nana délégation nyindji mabani hanyu, tsawawo. Ila délégation raka ini la tsika mese, tsuneka wanu. Mze Koliye. Ari ngapvo embouteillage, ne sha tsongeza mwengu tsa usala, shari ya bongu kwa kariyo gari ya. Na mtafadhali kwezi. Na mtafadhali. Ngapvo zilitsa zinu kwezi watukufu. Ngapvo zilitsa zinu kwezi watukufu. Ngapvo zilitsa zinu kwezi watukufu. Apvo nge kwezi. Owana wanu, tafadhali. Hadjitolea. Ze huzange no wananya, ze mali zahahe, wamdailiyeni ze haki izo. Ndizo mimi mwana hanyu. Amesema ni mwenye klavani wa yali pare Abubakar Siddiq. Ukana Jacques Lavani suku naona na bihama internet. Yatiya ze projet za, yatiya ze bane za, ninde mndru wa handani. Atrende na mpara. Namwambia kana ngami ndawe. Tsu. Hata kauli amini. Haukana, hakaurenda uka ewe inu. Emu atana ndo fikirize fikira zinu, ya tso telefoni ya na kana. Kami ndami nawe, tsena, haina bwana ndo kahenda. Ngami ndami nawe, pvamwe Jacques Lavani, ikaona zimrende hazi, sha tsira, ntsi na ili nde kwa ukana, zila naka uhambia zila tsi ndapvo. Wala nde Musa, ahimba za watu. Apvo nge kwezi, wala wazee wahatru tsawa kwezi, mze Ngoli yetsoyi, kwezi mahudumu na mrenge zili iho kwezi. Mahudumu na mrenge zili iho kwezi mdji. Apvo nge kwezi, wala wandru raka walinga wasa wadja. Apvo nge ngamtsaho usamaha. Na upveshela marahaba le tengo djitukufu linu la djabani. Na umwambiani ukana ndjaka wema, shekari isa omonano unu. Ngarudjo wasuli ha wema ho marahoni. Ngamdjo para emwanama. Mshele, mshele mafoto. Bana majibu, baba nunu tsanzi, ngatsuka hufanya pvanu, sha mi tsi ndemi hazi, apvo ngetsuka ufanya utsanzi, ni, ngamuhe baba, hata wanu watsuka hudji. Sha nupara mwana hanyu. Mwana shewani, Zaki, lolo ne bana maji, doko bali ya mwana nunu hata wasu, apvo nge, apvo Zaki, ngamtsaho usamaha, ndiho ndo wazee wahangu wanu pvanu, mi baba fuku, Zaki. Wangalizi watukufu, Zaki. Basi en direct harumwa mdji wa Marseille, madina Zaki. Monao, itengwe ikao ndo larenga fungu pvanu. Apvo ngamnika mwana mwana programme ya Renesi, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Harumwa ya mahafali ya diaspora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك محمدا بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت حق جهادك حتى أتاك اليقين. يا ليتنا يا رسول الله، يا ليتنا كنا معك ساداتي فنفوز والله فوزا عظيما. أما بعد، kwezi watukufu, ima notable wa mdji mtukufu wa Marseille, kwezi wananyasi watukufu, ikao nde walawa harumwa zintsa na zintsa ze ntsi ya Farantsa, mabweni matukufu wa mamangu, wananyangu wa mtrashe, na washe wangu, mana tsipare djarada iyo, mana tsina mdrumshe na wana, wananyangu mashababi, أحييكم بتحية الإسلام، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabla tsandisa ibarnamaji, ntsondisa kutosa ntremweni. Kwezi watukufu, Allahu subhanahu wa ta'ala adhukuru tengwe lini, mana ikurani ya Mwezi Mungu yo muhkam. Arongoa, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Anetsena harumwa aya zangina, atukuza umma wa Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam, ikao amba awapva hazi, ikao amba nyimati zapvira, mpaka mtru ahika mtrume nda akobolwe hazi. Hazi yo nde ipvi: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kwezi watukufu, ulibwavu wa tengweli nde ukamba ulibwavu wazo wasamurisha ndjema wabalidze na mbovu. Du hayi iluha ya Shifarantsa, wehiri bado ujimlifu wa Wafarantsa wakao mwendze sha diaspora positif. Kwezi watukufu, mtru ikao amba nda atsaho wadjirani, hakikatan, wo mtru ikao amba lazimu ani aremwa ntoto za hishima. Maana, ili dzina lini libainisha kwamba toloma ke mtru mwendze na ake Mkomori, ake Farantsa, au ntsi yangina, be ake mtru mba waye kasina ntonga ila huona mbovu. Basi watukufu, utukufu wa itengwe lini, inde wo ujumlifu wa Wakomori walo mwendze, sha nde wole umba wapvendzelea kheri intsi yao. Kwezi watukufu, neka mwa mtru ikao amba amba mwendze, sha asikitwa mengoni mwa wandru kawapvendzelea intsi kheri yao, na nde anazunguha dzina langina, ajangia harumwa reconnaissance, au kabila yangina, ajifahari, be ususia wa Shikomori. Malezi ya Shikomori rapara harumwa Usilamu, kula Mkomori, weka farudhi, amushe ndjema, abalidze na mbovu. Trongo iyo, watukufu, kwezi suku tsambia mtru wa star social. Amba wasi Ukomori, ripara fahari. Mtru aipashia bisi, kapvatsi place ya nyiba, amba pour les âgés, au pour les femmes enceintes. Sha Mkomori asoma harumwa ye fikira yahe, harumwa ye malezi yahe, mana ikao no mtru mduhazi, yo ka farudhi ahime ambe shiri, kinyume mzuku mpaka kambe place yahe, yo amba place réservée. Kwezi watukufu. Kwezi watukufu, yo malezi, ikao amba lazimu uyashukuriye kwezi. Nde hazi izo kwezi watukufu. Nde baada ikao amba intsi ya Kikomori nde yareleya, intsi ikao amba nde ibakisa ibahari l'Hindi, wakati yaja ingia harumwa mashaki, ula vuru, ula vuru, Mwezi Mngu ika farudhi wolo be Kurani yo muhkama, ajo towe baadhi za wandru, harumwa wandru wale, ambe amba, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون الناس بالمعروف وتنهون عن المنكر. Kwezi watukufu, wandru wani, watozo watsanganyise pia zikanuni, mtru wa siasa, parti fulani, parti fulani, sha imakswad ya tengwe lini, imakswad ya azma, ndo ukamba rikubali kula ndjema isaidiye, ribadilana nambi, bila shaka kwezi watukufu, yo kheri kwezi. Hazo kwezi watukufu, tujabise ibarnamaji, na pvapvo sha nunge Fatihatul Kitab, ha malezi ya Komori, ba kajalisa kampani to ba kimse, ajori be Fatihatul Kitab, na pvapvo tongalia mze harumwa ukomba ne watrende ya Iswafu Awal, waje wajori be Fatihatul Kitab, ikemba ne uzo kuwetengwe. Wassalamu alaikum. تفضل. سيد الأولين والآخرين محمد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. بارك الله فيكم. Kwezi watukufu, baada ikao badiraki ya Fatihi Kitab, wasi wa Komori na tamakara jalisa karateneza tamakara Kurani, pvapvo karisina mbali, kutsodunga mwananyatru bwana Mwarabu, aje orve makara e Kurani ya Allah subhanahu wa ta'ala. صلى الله على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا واعتصموا بحبل الله جميعا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Kwezi watukufu, Ikurani yasomwa pvanu hikatan, ike lazimu wani irtosheleze rabaye zihanu. Be pvo lo barpara bahati ya malezi ya Usilamu, harumwa imadhhabu ya Imamu Shafi, wapvana tena harumwa walafdhu bihi sunna. Na wasuhuna ni mtru kutamka, iyo mengoni mwa sunna, dema na tolungao, zi hutuba, she Kurani yasomwa pvanu yontsi me ike lazimu wani si, rubahe, reza tumana irambi ya pia, zo zikomba dera lazimu. Hazo kwezi watukufu. Hepvo lo bararo mdji mtukufu wa Marseille, na hale za handa ne zimil, za pvendza, mwenyeji na karibisha wageni. Kesi wale yatru wageni, sha wao tsi wakazi wa hu Marseille, mambo tsawa we barnamaji, mkazi mtukufu le grand notable. Ani bwana, ni ajao, ajua karibise, wananyasi ikao bade wanawa, mbali tawaja wa wasema. Tafadhali. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صلى الله عليه وسلم. Watukufu, manotable, wadzadze hatru, no wanashe hatru, no wanashe hatru, pia, wandru wo pia kwa pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, rihana langaji tseila ya Shimarseille, ka haina saya sitsoparwa ha wizo wizo. Nasi karidjaparwa ne miwa. Haina mndru yaripara siwenda. Ngapvo wazifasiri unayi. Ngapvo wazitara mauti wa unayi. Ngapvo wazambo nayi harumwa ye media. Na kwezi, wandru waripara pvanu siku ya leo inu, mwezi wa nundu 40 amani. Akana riono kasi wandru rulo Marseille. Si hwandza amani, ridjo handza rilawe harumwa ze taabu rilo nazo, kwaina saya si uzonisa, si uzandziha, si utusa wandru wazibaliya hata wawaswili. Owaritawalia, kapvwadja uparo la washawiri. Sha pvo so siku ya leo inu, wandru walo ni wenu hunu, wandru wadjoka uribailia amani ritsahao. Wandru wadjoka uribailia zila nafasi. Rizitsahao, ili maudu rike hama neze communauté zilo pvanu, ritsodjulwa kama si pvanu. Wange wabali mbeshele marahaba. Ho mtro wanyu, mwarantsi, izo makanizo pia. Mwarantsi malawe yanyu. Malawa harumwa edjumwa, watsola pvanu, dja mwamba kana ngamtukuzao. Wandru waridjiliya wanu. Wange apvo sisi wasa, karitsina zindji za hamba, sha ndo wambie ukana. Nelikeni lumbuchilio la amani, ndjoko utowa heri. Neni mwono ze sura ya zulu wa mwono ni mwani hunu. Izo ritsahao ngaridjo zihundra, wakana izo ndizo raumia, karidjadja pvanu. Djeri muhi mdru, karidjadja pvanu. Djeri ambe wala fanya, wala kadjafanya, sha sisi, hususwa swa rulo Marseille, haina yalola mdzadze, yendo mbaba. Mboke kwezi. Na wala wona tabu, kaola hende ola kadjenda, kartsi yao. Izo radjombea. Usoni mwa wana wanu. Waribaile hairi ndjema. Eka ngwadjo pvanu warifanye butilo la saya, nwarambie ukana zila nurwa, zilo ne communauté, zihisa ngazila wao, izo ndizo ritsahao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam. Yaka makalima mafudhi, sha yaka thaqilatani fil mizan. Kwezi watukufu, wakati wa Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam, ikomba kamlu la Bun Khadija, basi Bun Khadija akoramba ta Ummul Muslimin, nde mmahe wa Maislamu. Wakati Bun Khadija afariki, aja mlola Aisha binti Abi Bakr, basi Aisha akorwa jauba nde mmahe wa Maislamu kwezi. Itrongo iyo isanyesa amba karitsodjuwa raka mba rende mbeli harumwa kaumu, mpaka pvwake mtrumshe ake ne idjara nda kwezi. Apvasa pvanu kwezi watukufu, djarakaribisha mmatru, mwananyasi mtrumshe. Ikao mba zimwana zahe, ikao mba zijuhudi zahe, wandru wasaliya mkini weyo ndo tarongoa mba lati heshitwa. Mana waendeliya wana piya, waendeliya wandru mama piya, basi wasa baba ne waendeliya. Kwezi watukufu wontsi wangina, nde Bwen Abidha, mumdjo mashuhuri, nde ajao, ajo arenge, ya makalima yani, ikao mba ane djarata ya ummahati al-muslimina wal Marseille kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wababa hangu, na wandru wama hangu, na wana hangu, na mabani hangu. Assalamu alaikum, kado mbili. Eid Mubarak. Ndo kaya, tsidjibu halisi, ndo trongo djitukufu lilo pvanu, tsidjibu amindo, mana nge niso sura ya ukaya hakika kweli ngarikozao. Hakika kweli ngarikozao. Mana 2001, ye komba yinu tsi wana wa mishe. Wakati la Azali yaheya tsi wana wa mishe komba yinu. Na wone wana wa mishe zende tsiwaswili. Tsiwaswili ze biye zinda hazipvuha. Tsiwaswili ye liwa la duwani nda haipvuha. Tsiwaswili wandru wadondora taha haya tsizidai. Gari wakati iyo likaribiswa zinu ngomera ndarni na demande. Shahula mraka ushirenga bure, mimi na demande. Azali Assoumani mwisho zo muhambiyao. Ba ngamhurongozo ni amiyo peuple leo izo wafanya. Halafu, si shahula likaurenga bure, kamna bala mna valise, mna frigo, mna hindru, kana 20% ula diwani. Ridja wana dunendo aretwa hahaya. Hasababu ndizo mdjuwa uzontsi piya. Tsipara président Azali Assoumani, 2001, 2002. Tsimwambiya ukaya kena ukiri. Kena ukiri, rido hudja, redja mwe riduwa hunu na ipvo na hangu wakarzunduliwa. Azali hanambia kazi ndrongo zo katsuzidjuwa. Hapvuwa mndru hambe ho aéroport. Henda hafanya pitsikili hula yaoneka kweli zinu ngazifanyihao. Zinu ngazihundru hakika kweli zikafanyishiha. Hapvuwa Bakari Matsu, gouverneur Mbuna Djale Baba sa nguha mrehemu ya mlazi wangu wa chema. Abakar Abdallah. Hantelefoniya, hanambia ukaya, bo madame Abi, tulilia ba maudu ya résultat ngudjo ulauka. Wandru wandzo wakaya wakafanya zila piya warwa pvondze. Hawarwa pvondze, hamba kadwona mwana mdje. Tsindjia harumwa Radio Galère, Radio Gazelle. Tsamba ka hayini udjo balo mswafu, alhamdulillahi, ngudjo djo henda Komori. Wanambia kama Damwadi, kama ngamdjo henda Komori, ngamdjo henda. Ngamdjo towa telefoni yahangu, ngamdjo kauka Komori omwaha unu. Tsitowa telefoni yahangu, tsitsambaza. Hakika kweli rende, ze ndrongoo zila, zikiri, kadja tambishiwa, kadja mwa pasiporo, kadja fanya ndrongoo izo no ndiyo. Tsirudi tsena, ze valizi zila tsobulwa hahaya, jusqu'à maintenant. Yende mlamba ndrongoo Azali ya efanya wakati iyo ili ya tabasa. Mi nde nazidai, ze valizi zila tsobulwa hahaya. Halafu mwana nde nazidai ze valizi tsobulwa hahaya, zidumu hata yende ndrongoo na inza wakati ya kaurumisha hata djo la basa izingireo. Sha ze ndrongoo piya zi anuliwa ni maprezida wahadja. Tsirudi tsena, wakati rika hwenda, ila mvyo ila mdo kande mapvipvo. Ipve hahuni ni Maamerikeni. Wadjamba ka ngwandzo wafanye contrat ne Komori. Tsidja tsende Focom. Tsende tsihuru wakati yo waundwa kana sirikali. Tsende tsitsanganyihana mi na wafanya hazi iyo. Ye mapviho ila ndo ma continental ya dwanguha Marseille direct Moroni, kedjaka uvira pvahanu, wala ndami na Damwadi djende na itsaha. Halafu djamba ngefanyiwa contrat, contrat ya ukaya ngefanyiwa hazi hata 6 mois, ye 6 mois ifanyishiha, ngadjo fanya contrat ya mvyo idje ya hatru. Wadja wapviri mhapvati, e ya mvyo irengwa, idja kedjaka ya hatru, rizingamanyiha. Halafu mimi Madame Abida, tsishiya Jacques, hantelefoniya. Hanambia ka Madame Abida, pvanu tsi kumuli wawo, karelo komba inu, yandisa na kuhali, na pvatsina djauya na pvatsinawe. Pvanu tsi mwamba ka ufanyando. Ba wakati Azali yakafanyiwa yeye, yakafanya kampanyi, tsizamba Radio Galère ukaya, eka Azali hahundru, ya mandru kene na tsambe na tsazi la zo suku ila zikontsi mfaishiya. Yapvo zo ndjema, eka ngasi rende ze mbili. Jacques hanambia ukaya ondo djo dirige Marseille. Pvahe ya dirige Paris. Ngono. Apvo nge, mimi, tsirenge za ngwa mimi mbili. Rende mbio pvadzima. Riwane pvadzima, hata ripvasulisha ze ndrongoo izo. Insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baanda rakia mdrumshe alanguha hanu djidji la Marseille, djarakaribisa wananyasi ikomba ne wadjili ya pvanu, hahambisa o secrétaire général, Fakih Mrata, tafadhali. Marahaba. Kwezi tengo djitukufu mahudhuri ya pvanu, manotable wahe Ngazidja, wadzadze hatru ikao nganyi pvanu ha windji, nano ushababi ikao kaudjasaza. Assalamu alaikum. Handani ngaripvosho marahaba, ha ila accueil ikao ifanyishiha ho mdjini hunu. Wakati ikao unu tsi usiku mwangu, usiku ikao wandru wontsi pia ngwao hazini, na wasawa ndo djumwani, sha mfanya ze volonté zanyu zontsi pia nganyi pvanu, ngarishukuru wakuu. Handani tsena mi ndja staajabu, wakati ikao mimi mwana ikao alelwa harumwa mdji unu. Sa tsidja hunu mtiti, tsisomea hata pvamwe mwesheleo, collège ya Edmond Rostand, ikao ndo 13e, ndo dunga le bus 32, akuona mdju kaka mdju. Tsika usomea tsena harumwa lycée Marie Curie, ikao iyo en face ne la Timone. Tsika wenshi ula La Plaine, ula 5e, ula Tivoli. Donc, unu mdji wahangu, haku, ngamdjuo nono. Donc, mimi ngamboshelo marahaba, ha ila jitihadi ikao mfanya, no bora mshile mkeba. Wakati ikao, amani na zonesa, mutsi usiku mwangu. Ya handani nge pidori djuzise, e pvanu ridja pvanu ha namna hindri, e mana za ritsanganya pvanu no wendje. Za ritsanganya pvanu tsi zindji, dala mafungu ya hatru si wa manga. Wakati ikao ngasi pvanu ngarambao ngarifanyao politique ya Komori, au ya hunu, sha ngaribuwazao ila mihima ya hatru si wa manga. Sisi baada Imamu Azali haheya, hafanya discours yoka leo nyi wa manga, ngami tayari ndo shinda nimbesemeni, mwonese yala mahutadjio yahanyu. Rangu wakati uwo, riono ukaya, quel que soit ze problèmes zilo harumwa yentsi, sha lazima ridjibu le suala lilo, ridjibu ye miwango ikao ibulwa ilo. Donc, riono ukaya, ekwa izo ritsahao zo zindji, izo ritsahao zandisiwa hale, sha riono uka nge bidi yo rifanye namna ikao mahutadjio yaho wamanga yake ya nyumeni. Nde mana ramba ukaya diaspora positive. Ani, karitsuona zembi, sha ngariono uka ye mwana yinu, ekwa yo ya hale, ngedjo henda hata riwaswili, ha namna ikao ngatodjiliwa sontsi. Handani, ikabidi heni mwanadamu adjuzise uka pvanu, pvo rilo pvanu, ngaritsaho sha ndo ungwana. Na pvanu kuna udjo utsahe ndrongo, basi nuka ngawe mungwana. Emana ya izo eli. Ndo ukaya leo ngapvo inu wambwao droit de vote. Unu Farantsa, kuna udjo votewa, au voti, eka kudja djandzili harumwa inu, zinu inscription zahusu ze voti. Donc, riono ukaya, he namna e mahutadjio yaho wamanga, ikao ramba uka ngaridaiyo, oli uka ngarido ratsahe mndru yasisiwa, ikao mimi wami ntsudjuwe namna yaheya, wakati ikao ntsu voti, riono uka le suala la handani, le droit de vote. Heni mdzima harumwa sisi, riwane nkodo iyo be kwari yandisa rangu hale. Esa hama nde namna nazonesa harumwa ze interview. Inu nkodo ikao riyandisa nde zane 80. Hata hapva heni raisi yahadja, kadja paro kubali ukaya rivoti. Ikabidi ridjuzise pourquoi, ndapvo uka leo entsi yatru yo ntiti. Wadjuwa uka heni wakati ikao sisi ngarivoteo, sha yapvo idjo mkiniha sisi ndo rihantsi raisi ikao nge Komori. Donc, haila système, yo handzo uka leo wabaki pvala, lazima watsikubali uka wamanga wavoti. Na mdjuzise, rikubaliwa ukaya heni mndru harumwa sisi ngena nationalité. Na pvanu unu karikubali nationalité, ale apvo apvanga sina double nationalité, sha mndru voti. Sha heni wakati watsi wo ripvetwa ma, wamanga, wamanga, wamanga. Halafu wakati yakabidi rionese ungwana hatru karitsukubaliwa. Bahi heni mndru ikao ngufikiri namna ndjema, inde mbwana ya handani. Parce que leo katsele tsi usu, Imamu Azali ya wapvaha, sha pvo mi tsina djo kantsi mi fakihi. Wakati ikao ntsudjuwe namna kantsi, wakati ikao ntsu voti. Yapvo tsende tsitsa sha mndru lo Ngazidja, place ikao nda wala wao, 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 wao. Lo Komori. Na mkera mwono uka ye mbwana handani nda inu, le droit de vote. Inde mana ukaya, ramba uka diaspora positif, ngariwanao haku, heni mwanadamu harumwa sisi, ribalile mahutadjio yayo, rende raonese chef de l'État. Eza pvili ngaridjuwa ukaya ngasi Mfarantsa, mahala ikao ngasina shida zindji, ngarandzao rende ravisite Komori, ze biens ngizo hali. Na si lazima ridjuse uka epva ne mana ika uka su kirindi. Na si heni wakati, ngaridaiyo ze beye zinu. Hama nda lila suala ikao ridjuzisa, pvanu mkado marwa mndru ndo hashi. Wandru wangu wadjuwa ukaya, heni wakati ikao, nge bidi yo biye inu sisiwa, ngaridjo henda heni wakati, sha emahutadjio yanu yahusu ze biye, kana djo pvulwa ha pvado dzima, esa nge bidi yo wola mwinyi avion, mwinyi biye, yapvuwe, sha pvo e sirikali pvao nge bidi yo wapvuwe. Kwatsukiri wapvuwe. Awakati ikao ngwahundru faida zindji. Awakati ikao ngwapvo avantage zindji. Donc, ze ndrongoo izo pia, emana so mkinishiha ndapvo uka, leo le shirika la, mfano, Kenya Airways, harumwa biya 1300, kena ukiri yapvuwe 600 au 300. Halafu ze frais za douane au ze frais zahe za avion kazende zikatsi pvala, zobaki ke kazikulwa. Au zila avantage zinu mndru harumwa sirikali, zibaki zike kazikulwa. Donc, inu mbwana ikao kesi nyangu. Yapvo leo, ketsi uka leo chef de l'État fulani, wa droite au wa gauche, sha inu mbwana yahatru sontsi pia. Halafu tsika wono uka, mengoni mwa ze hatwari rilo nizo, ngariwazao ye mbwana makhsusu yahatru yakabidi riwane, ngaripushiao harumwa mbwana ikao, karitsudjuwa ila nayo. Halafu mengoni mwa ze nukta ikao ngamonesoni, le douane. Ngaridjuwa uka mengoni mwa ze problème ikao ngazirihundra hula nde ze douane zahatru. Ngiyo hali haku, leo ngohulo gari la 2000 euros, wendo ulipviziwa 3000 euros e douane. Apvo wakati uwo, kutsuona ila furswa yo hula ila gari. Donc, ngetsongeza zila vacances zahatru, kasubira hena mna astahiki. Leo ngarilao, ngarandzo ritsahe papier, ngaripvehao tribunal, ripvehao préfecture, ripvehao hakati. Sisi rihutadjio ka pvakaye indru ambao guichet unique ya ho Wamanga. Wamanga wala kawene, ikena jumba ikao ngali réunisseo ze ndrongoo izo zontsi pia. Yo tsi mbwana ikao ngiyo nyangu, ha wakati ikao ngawe na 30 jours za vacances mfano, sha ngodjo hundra harumwa ntsihu 10 ngawe djumoso zungulia, ili utsutsaha mba papier. Donc, yo tsi mbwana ikao ngiyo nyangu, no ngaridiwazao. Leo ikabidi ridjuwe ukaya mdji hama Marseille, unu mdji ikao ngarioneso ukaya nde capitale ya pvili yahe Komori, kapvatsi consul, yo tsi haki. Na yo nde sirikali yahatru, yakabidi ifanye ze ndrongoo izo. Ngamfikiri yo muhimu, raha no tsudu amba uka, nalawe, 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 narimuse, narimdzihe. Kera, kera, mwono uka, Wamanga, ngwaona furswa zindji, ngwaona mbwana indji, raha no mwambo uka, nalawe, nalawe. Eka halawa, eko djuka ufanya. Ko kutsi mungwana, kuna udjo voti. Kutsi mungwana, kuna udjo voti sharia. Leo ngasi unu ramba uka sharia shila shishandjiwa juzi. Sha kamtsudjuwa ya shia za ndopvi. Parce que pvaka référendum, mka hunu. Halafu leo ngadjo baki hunu tsola mboka, e sharia, e sharia, hauna shilao. Non? Pvahina mdjoka mdzadze wahe mbwana hatru inu, le droit de vote, ila le droit des citoyens. Ila ndiyo ikao Mfarantsa yo shinda haiwania handani. Donc, naritsi tromper combat yahatru, rende rindjia harumwa combat ikao ya opposition, au wandru ikao ngwaona fikira zo handza pouvoir. Sisi ni mndru ngena mbaha zahe hunu. Sisi, heni mndru ushindo ahundru le dziwa lahe mwana. Wano, wao, wandru ikao ngwao Ngazidja, watawa wadja hunu, ngwahutadjiao mndru ndi mwaredjeze. Namkera. Namkera. Halafu, e diaspora positif, nda iyo uka, e mbwana Kesinya, e mbwana Kionde, sha ritsidiwazo ukaya, inu karidja swalitishiwa. Inu, hama nde mbwana ya masikini. Na masikini mbwana wahe yetso wana waye waye. Karidja trendelezewa na Azali, karidja dungwa ni Azali, hosoni niho, no. Ngariparisao wandru wontsi pia wadje harumwa mbwana hatru. Hama ridja hunu Marseille, ruhundru ngapvo mouvance, ngapvo wandru wa CRC, ngapvo wandru wa parti fulani, wadja, warangalia, ngarifanyao ze ndrongoo zinu zontsi pia. Djapvo ko leo, eka wandru wa shina, wa opposition mfano, wanala shetwani, waono ukaya e combat yahe manga yo ndzima, apvo, o mahala ngiyo tayari, na wadje, ha windji, ha windji, ha windji. Ngamtaso yapvo, assalamu alaikum. Baada rakia izi fikra za secrétaire général we diaspora positif, wandru yaka lazima wani warenge fungu pvanu wa wendji. Pvani ketwa hama ta président wa ADEP bwana Citron arenge. Mrongo pvanu, sha tsi mwambia marufumu wa kidi, harumwa utangazaji, pvapvo ile wo, waika torongowa, sha rongowe, sikudangia tofanya kuzwa tukufu. Hazo kwezi watukufu, sha nunye, ndo wa pvili, harumwa wananya wa ajili ya pvanu, ni bwana Azim Muhammad, yadjao, adjoro ya maono yahe, na pvapvo, na kiwafudhi, mana pvanu pva wananya sibani, wanadera lazima wana radunge TGV, wanofanya ubishi wanarengeze na pesa hii. Kwezi watukufu, ahandani ngamshukuriyo Mnyezi Mungu na mtrume, no wandzaya waili, na fundi wangu, Mungu mrehemu, Said Ahmed Kwasi, Sheikh, ikao leo nde sababu ya fariki. Kwezi mzishiya ndro, tsilawo mdjini Lyon. Sha wo mdji wa Lyon, E makungu mayo, yanu, yaheze mbwana, zaheze fikira, ngizo. Sha le kungumanyo lahatru, rikubaliana ukaya karina udja rikaye harumwa entsi ya tsanu ya dunia, ike nkodo ndjoka niyo ketsuka nkodo yo itswani kiankili na ubabandana, sha nkodo enda hana mnanyi ndo shino, ikao ngetso hao ye dini yahatru, ne mila, no watwani wahe sharafa sha entsi yahatru. Iyo nde mana, ngamuamini uka msidungu, si wandru walio, takriban ngasina mwezi wa nusu pvanu, karidjaka misutuni, sha mada riwone na madamu ze rakandza rihusiwa be mbungufu, yatsulingana ne daula ya Komori, no uraya wahatru, rika wadjibu ridjitamke. Si walio, ngarishukuriyao, ka labda, neka ridjitamka wakati wema, ngamdjo swali kwezi wazee wahangu. Ka baada ne indépendance ya Komori, ngamdjo shinda makati na uka mleha kwe ya zamba kamina mabaka djoka enda liyo, pvala ka upvendza be shashize, ngamdjo shashize. Ye mwongoza liswali ntsashiwa. Hamba ye tarehi ndo hakimu. Sha mndru na djitso nge yarenge. Madadala. Hamba sirikali kerizela. Mze Mohamed Djauhari. Hambe udjo kandza fanye shama bashi na ne mdrumshe, sha tsi la mwananya. Mohamed Abdul Karim. Hamba dhwamana kadoro wanadi, bayo swanadi, shenzi. Ngandzo inu mpasi ngarensa, redjitsi mahala mbe. Ngandzo wasuye huna. Al-Imamu Azali Assoumani, bwana ikuta mtazaye. Haredjeyi pvahe mambo hukaya Mnyezi Mungu hakaomba dua. Hamba Mnyezi Mungu, namredjeze ne miyo rike pvadzima, reshele daula hatru. Yaone makalima yaho wandru ikao Mnyezi Mungu hawatukuza, hawarende wafalme wahatru. Hautimizi. Mwana Abdallah Sambi. Zamani kwezi wasema ngamfanye tratu batani mwana hanyu. Mwelewe. Izo nazo naniba mdje ba familia hangu tsi sawa kwezi. Hamba uka mi nde raisi wahe daula sha tsi dhwamana za Ndzuwani. Tsipveze ntsefu yawo. Bwana Ikrim. Hamba hewa mangu. Ze voti rakaudo hura. Eya kaudo hantsena isi ne balozi Farantsa. Leo kena ukiri e utoka ntsido wa Komori wa djumvoti. Eka mweshelano mambo shedi warashaka. Ye match ile wa 90 minutes ihisa. Prolongation 30 minutes. La tarja troisième tour. Sheya kantsido wa Komori wa Komori kwezi. Yaho kwezi ngamfikiri, yaone maraisi makalima upande wa mwana wayamba, nyi watrangazadji kwezi. Na lidole kwa zimanzi matalike shiyo mdjo sha tsongaka, pvamwana kadoro wana libe uswanali, na lidja mwe diaspora. Eza djiri kwezi. Ngamfikiri hamba tsika ule mwafumu ngamdedatihiye. Omahala kaulazimu uripviliwa yayo. Tsika mrumishi wahe le daho lilo, katsika mrumishi wahe wizara yahe mali wakati l'ancien président wahe she isiwa sha Ngazidja ka ministre des finances, tsi Djulu, ndo yakana na kauroha. Hassan Hamada kwezi mtukufu. Rika harumwa wizara ndzima. Mwinyi Baraka, rika harumwa shirika ndzima. Kwezi, tsikusudi mimi tsiroha, ha disponibilité ngeso. Esha sababisha, yapvo tsiana mesheleze ukaya ye daula ya Komori, yo uraze fiyango, hasibabu ndasi kwezi, apvasa tsimwangalia, hasibabu ndasi rilo hunu. Ze fiya za daula Komori, baisha rahisi ngupviro pvala landa Beit Salam, ye wangala hopolo. Yapvo, kwezi tsife be nguvu. Na mshinde kwezi wananyasi, eka ridja, mshinde rambe hukaya, e diaspora, wo mndru yasinya bayi. Sha mndru ya rapoti yashindwa, wo réfugié, eka afanya manangare. Eshika mdja mumhali ya tapis rouge. Au kadja na kahula, emana kausubuti na jiidentifier. Ema hutadjo ya mabanu. Ye service yo, waka madhwamana apvo, yo ndo lazimu wadje hunu walindjia be na mdjuwe ka mazembi, ka mazembi. Jusqu'à maintenant, karidja be rapport. E wandru waza bari ndini, esha wataze ndini. Eze la kile ngizo ndahupvi, sha wadja wandjia wahundru, si rilo hunu. Ripva use mkwa hunu, rifanye ze hazi zatru hunu, ritasinya ze bayi, ripva use nuwaye. Bo hadja ndjo kadjema, enyo mbali wasaidie walale, aone ndrongo sha si ndo kate myo ndziani, na sisi tsi ma réfugiés, sisi nde diaspora. Nge kwezi, ngasi Farantsa, la seconde puissance. Ngarikubalio mdjo ukaya entsi yatru, ritrende ya ntsi ndrabo mwe dunia. Wananyasi wadje hunu, wake hula, wadjambe diaspora, na mdjela dayi, na wakane sina kilula, nyine mwane tapis rouge. Na mtafadhwali, Bekar de Belter, ngaridjo fanya face à face. Ze kweli na zambwa. Ngwamba zo na nyongo, sha nuka amani kazambwa. Apvo nge kale woridja, mndru ende kadja shindwe tekelezo huma. Haredjei hunu hadjamba sa diaspora, na mtafadhwali wambe we réfugié. Eka wena manangare, karidjaishia. Kwezi, yaone makalima yahangu, iyo nde maniya, raishilia ngarishukuriao, otukufu wanu kwezi bwa Marseille, ba ngarifikirio, le kungumanyo, lalio rashemeza handani, omshemezo ndo ukaya, si walio risife be mbungufu, ali si diaspora risife be mbungufu. Karidjaka ravotwa Komori, karidjaka ravoti Komori, karidjaka uvoti zaka uvoti, mtsidje mndrita ho ndziani, eka mshindwa na mne mwashindwa. Mdja mtsambe sasa mwashindwa. Watsukirizo. Sha pvo redjei hunu, akapvo namna simsa ufanya, basi wakana risarau mndru. Ngapvo ndrongo simsa ufanya, apvo nge kwezi. Leo, ngapvo mdjana nyumeni, msomo wa shifu kuna mbili nouvelle vague. Ndo ukaya, na mtafadhwali, nyi wababa hatru, nyi wadzadze hatru za hanyu mfanya, mrizaya, mrisomesa, mrilele izo mwashinda, mrihatsa namna ushinda risaidie midji hatru, mfanya madjilisi, yanu mfanya hafami, ya utofede ya ntsi wa Komori, ye maarifa ya ritsi, yawe ya bati, ze mbweza hanyu, nge lazimu wana marisilibe, enda honda umalatsa tsa wabula hanyu mwalibe halikoni. Apvo ngo msafara leo, ye udjo ka shini ya hula, na djatse makazi, unafanya mandani, tsiroha, ndjalaha, ye sirikali, saba tenge disponibilité, msuli wao, tsinyanga msomo. Wona djao, ngamfanyo hazi, ngamfanyo mtsango Farantsa, ndjaka, wele sha tsuka sisi, na mbe diaspora, ngarisimu hao, walaka, una wadje, wala meza djiri, eza djirindi. Eza djirindi. Sisi kwezi, na mkeradhi, o wandru wambe ukaza, li, sizamba ndo, etarehi ndo haki. Mtsidjiwaze ukaya, raisi kaharoha, le kalima ilo sukura ka udjitamka dio rizamba. Wazee wahatru na mhakikishe ze ndrongo izo. Na apvo ngani masukuru amama Allah, uzaza mafuti. Eka raisi haroha, wafanya kudeta, hafu, e daula ngetsilo kafiti. Weyamba rohe randzi ya hadja haipulilia. Ngurwatsi zela kile, wende wanisa tama wane ngwao yawe, ufanye, ufanye, ufanye dje. Na mkera ati mumshukuri Alimamu Azali. Yasababisha ze kudeta zasilwa. Baada yasababisha leo ida iyo, kama sina ntsi. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Ngamtsaho swamaha katika mlingwezo. Kwezi watukufu, baada ikao madarakia izi hutuba bana. Pvale tsipvendze risala, bwana Shaka. Pvale diaspora, tsi ya Shingazidja, ini diaspora ya Wakomori. Shane kama nangwe babu, kamsiti mwa ba Wandzuwani. Kontu swamihi, neke taika pi. Kauntu wa nafesi. Tsina tongo taru kwezi. Ivo namwona Saidi Lawamani, ano bani. Gano tamu. Namwona na mbangu ano bani. Msumuruma. Hau wananyangu, wa gilets jaunes, wakao Castex. Hakikatani tarehi, wasina yarenga uhuru wa Komori kwezi. Na vavo, mze akapvulwa yezi, aka mengoni mwa wandru wakasoma Komori dokteri, be wafani kwezi. Wangu watumbua ta, wanene Ndzuwani, nde wanamrenga almarhum Ahmed Abdallah Abdurrahman. Wasi Wandzuwani, nde ratunga lidjimbo, liberamu, isifa ya vili ya he daula. Vavo Ikomori, masiwa manne ribaki mararu, kwezi wa. Vavo nikana marengweni na rinaku. Kwezi, mengoni mwa usikitifu, madhwamana watru wo elewa mba Ngazidja nde Komori. Bali ne koka tapiri, uvolwa 46 kilo, wahenda Ngazidja utso djendwa na mwali mtumbilwa baruna 15 kilo watukufu. Vavo ne kabwe ni abidha, mwakofutilwe valizi, sha wazizi na taha ya kwezi watukufu. Na pvale rasa mtawasuli Komori, mana mtawasuli Ndzuwani, na Mwali, wasi ulata ezi valizi, ne zikarto zile hahaya. Even 46, ha 15 kilo, ndo baina samawati wal ardhi kwezi watukufu. Neka mtru akidikesi na mtru afa, wenge hahaya kulishi wa vavo kwezi watukufu. Wa mtawasuli, ni tugeraza, wa mtandele sima Ndzuwani. Kwezi watukufu, sha, zo mkota ne mulume, hau wana wanu. Waziri deli ye 2021, na walishe Komori, ikentsi Ukomori uregeye, mndru ikao mba nde Wakomori watso mwandzao, na neka wamanga wasapote, watomboso, kali mana Wangazidja, wakati ikao mba ibahari ijuruha, keka faradhi watukuhe Mngazidja, neka mzwanda vitu na kine komanda, oro mtukwa beka na wadomoni koro. Na mwa. Kabisa kwa watukufu, msendelele barnamaji, na wasi mtomkaribisha mwananyatru, bwana Jacques, na vavo watoka maswala, sha wenda atojereo hula maswala, mana mdjuo wa wasaya. Watafadhali. Ebala wadzadze watukufu wa diwaza zigelegele. Ebala wababa mlio pvanu mpvuha swiha. Ye swiha ngiyo. Engena mkeradhi kwezi. Baba nuli mfupvi sha mi mndru mbaba. Rane Dar es Salaam. Nimtsahe ni radhi ya humhimisani. Namhime. Namhime, namhime, mwonese ukaya, ye milu yahanyu ngiyo. Namdjuhe lo kana baraka. Namdjuhe lo wadzadze mhime. Voilà, c'est le moment le plus important de la cérémonie. Tsika humdjusani. Tsika humdjusani mhime. Waone uka nganyi na mindru. Waone uka nganyi na nkabwa. Waone uka mdjiya ndziyani randzi leo. Mdjiya ndziyani. Niyo ndziya iyo, Ihana salama na mkentsi kwezi. Wababa wenye mali, wenye mali, wenye swiha, wenye unika adabu, wenye unika msomo, wadzadze wa kheri, wa faraha, wa furaha, wa adhima ya ilangilangi, mashababi, wanama, mlo na swiha na akili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu, namidze nimwambiye. Namidze nimwambiye nukati zalahaniha harumwa djando la magaya. Tsi lapitali, djando la magaya. Tsidja Farantsa pvanu raidi nde maha mfukare ya hanu. Tsi hali ya bunga mdjoka na mengo mine. Mi nde mwana haho, mdzadze Baraka. Bahi bo wenyi unizaya, harumwa djando, wenyi unilela, nikena akili ya uhima nimrongozeni, namhimidile Mwenyezi Mungu. Namhimidile Mwenyezi Mungu hauka mzaya. Mkahumlinda hadja. Na ndayi mwana Lavani. Mwana Lavani hadja. Yadje yamlaheni bo wababa. Yadje yamtsaheni ye kibla bo wadzadze wa kheri. Ritsanganyihe pvadzima. Ike inde kado ya mwiso rihabiliyo ze ndrongoo zinu. Ritsanganyihe pvadzima, rende rabosheye haina mbaha kidjoka ribohwa randzi maha 40 zaidi. Azali Assoumani, Président Azali Assoumani, rawele gouvernement yahaho, si wa Komori rilio Farantsa, ngaritsahawo ze hutwamu zahatru. Ngaritsahawo ze haki zahatru, ngaritsahawo rike ndasi nawe, renese Juzurul Qamar, harumwa ye dju yahe dunia, insha Allahu Taala. Ngaritsahawo. Wa Komori ridungu ndzia, nami ngamrengo miyadi ya uka ndawo hau ndami. Eka mnengariya, yapvo ndawo hau ndasi. Hauka wakati nda unu, karina udjo hendjeza mwezi mdjumwa pvanu, ngaritaabihao. Namnambiye, eka pvatsi mdzadze hau mbaba ulo na wana watsanu pvanu. Amina wo. Sontsi si uzaya. Rihana ndzaya ndjema. Rihana malezi mema. Enge mwa Azali Assoumani. Owana wawo randzo ridje riwanike malezi yahatru. Randzo ridje riwanike nasaba wadje wafaiye Komori yahatru. Kurisaidia na ndo wabaliane djari mwonani. We mfaume Azali Assoumani. We mfaume ze ndrongoo zinu ngodjo zikubali ngamina akili ye mfaume ndawe. Na wontsi ufanyila kampani ngamwombo dua, ike mfaume, udjo kolekezi zaye diaspora yahe dunia kamili ze ndrongoo zahawo, ne président wo intsi ndo udjo dunga ndoyi. Bo wazee wahangu, pvanu tsikaza miwani na karavati, sha ntsuka ukaze mna koti woyi, pvanu mi hambwa intellectuel. Bahi juzi tsika urongoziwa ni mze wahangu, hanambia ukaya. Anga mdjuwa uwo wana. Sisi, si karidjwambwa diaspora, si hwambwa migration. Si migration pvo radja pvanu, ridja rifanya twaramu. Haina samedi pvaka twaramu zatimizishiwa harumwa Farantsa inu kamili. Ze mali izo rizirenge rende riundu emidji yahatru. Pvo radja rahisi uka ze twarabu zinu ngizo fupvi hanasi, ridja rikaza madjilisi. Ye madjilisi yawo, haina usiku wa dimashi, ngarengao mapesa zaidi riyapveha hula. Yapvo nda izo bahi, sha wadzadze hatru, Wadja warikazizani kumbi za udja na malezi, za utaza wana hatru harumwa ze hatwari zilo pvondze iho. Haweke ngapvo mdzima pvandzu wandru ya kwandzo wana he walolwa ni Sénégalais, hau Malien, hau wazo. Edua ya hatru walolwa ni wandru kama nasi. Bahi bo wadzadze mhundru, mrende za hanyu, mzifanya. Ni nde sababu ya uka wana hatru leo, bo mapanga zila ngwaona wana wa Komori wa malezi hama ndawo ngwalozao hena samti. Yawe mbaba uwa kwandza ndrongoze. Hakwandza nambiye ukaya, apvanu nyinyi, ramtiyani lekoli mwasoma. Ayizo mwafanya hindri? Andasi. Na wallahi, tsimwangaliya, ntso mdjibu tsamba udjuza djanaza. Hauka ukweli, kapvatsi intellectuel, watsanganya wafanya ndrongo kati ufanya papier toilette za trilwa mfaume hawo. Ala kulli hali, tsina udjo kamniti ya nsome, nge ndrongo djizo. Ngamwendo na uonesani ye ndziya ridungao, ye ndziya mumweleziwa izo sahao, yapvo mwelezaoni, mwelezoni, ehe, ni hindri ridjoka uziparisa. Ehe, ridjoka uliparisa bo watukufu wa Komori, wa Marseille, ndo hona na pvanu, ndo ukani wa baba, na ni wadzadze, mrengeze ndrongo zinu, haina tengwe mdo zamba, baba ne marengwe piya, ngati ngo ufilmewa. Hena mkalimani pvanu wala wendza ye hatu yaki. Wendza ledji la sukari, eni pvanu waliona wado zamba. Ye mafundi na mdo zamba. Ba ngedjo usaidiya. Rikaza ukaya ngaripveshao ye muhuu wahe daula, na mi mwana hanyu, ngamsubuti nizambe, hauka izo ndizo warenga warumiyao, pvala ola mwana yaza waharimiya, pvala ola harumwa, tsirumwa ndje nimtsasheni ze ndjema za hanyu. Bahi ngamdjo zingara mdzadze hangu hata mpaka tsibaliya ze hutuba za hanyu. Ngamdjo zingara hena mbundi mdji wa wata mpaka. Zina wili za heza mbio ripashiya wozisihi, enge apvo tsirumwa ndje nizisise. Eka mtsuzandza? Ngamzandzao. Ngamdjo henda na hwenda raone muhuu wahe daula. Ha haraka. Ngamdjo mnisamihi, baba nutsi mwambiya nuka mbi udjidjuwa. Tsina ka ubuliya mba ufitina indjiye wo hari pvanu. Ndami na secrétaire général wahatru, Monsieur Fakihi, ni mwana Maalim Homa, na Madame Abida, marahaba mendji, hauka hadja zinu, kazidjadjoka ya, enge kudjazalwa, udjoka na mo, uziwone zedumu, insha Allahu Taala. Ngaridjo udungana na baadhwi ya wandru wahe midji yahe Farantsa, ngamdjo trendeni ndi na ndrongo ndi na mi na président. Randzi. Mrudi mbele wandru wende ramwone. Rimtsahe ya ukaya, eheli wafanya assises, rifanye assises zahe diaspora Komori. Za mshirikiano na sina wo, okaba niyo nyango hono bana wasiseze na wili, ika karina kaudjuwa. Ye tartibu hindri ni djoko fanya tarsisise. Yapvo nge ladhimu wo, wataalamu rawazaya rawalela, watsifanye dja wandru wadjisha waredjeze yala malezi yahatru, yaani riwalele, wadje warilele. Yapvo nge ladhimu wadje ridungane, rende randjiye harumwa hazi ya mezi na mezi, ritowe conclusion. Nera towe conclusion, zidjo uri fasiri rirenge yezi. Okaba tola conclusion za wazila ndeza djana mfaume, ya bale dola towe zahatru, zidjeneze hutuba zahatru, insha Allah Taala. Iyo, nde ndziya ridungao, ha haraka pvanu, insha Allah Taala, ngaridjo honana ne muhuu wahe daula, ngamina wakili yoka, haritsaha hadisi, Inde mana ya zinu, ohwenda rahadisi, karina ka uhadisi ntsu mbili, harudjwamba, pvala pvaha wizara yaheze mali, pvaha wizara yahe ulozi, ze wizara izo zontsi pia, neze direction izo zontsi pia, na watsanganyihe wadje risharikiane rifanye hazi ya mezi, ritowe lulu. Bahi namombe dua, Azali Assoumani yakubali, rikentsi rihadisi ndasi nawo. Ntsokandza nimwelezeni ye ndziya ifaliki, ikao, insha Allah Taala, horedjei Marseille pvanu, ndami no wanama, yapvo ngaribaliyao ye marunda ridje nayo pvanu. Karina ufanya bundjilio la sa Marseille, le bundjilio ndalinu, basi. Tsina umparani, ndo udja nimwambiye nukatsa shinu, wola yarumwa, yahulwa, yarumwa ni mdzadze hahe nde yaulwawa, tsa shinu harwa hadja. Ngamdjiviwa watukufu, oliho, ngamdjokana mu, niwonena dja zinu ziwaswili ha khairi. Ika, miongoni mwanyu, ngapvo wandru walona mbapvi za ndrongoo za hwendjeza, wanu ngarifilme wao, ika ngapvo walona mbapvi za masuala, tsidjoomba, ribaki dakika 20 basi, eka kamtsu, eka ngamwono ka pvanu bahi, yapvo bahi, ribaki dakika 20 bahi, haina mndru yatalazu zo mbapvi, hahwendjeza fikira, hau hautsaha neema ya hwendjeza pvanu. Yapvo, e mwananyasi ulo na e modération pvanu, ngudjo dwandzi haye madzina, dans l'ordre, ya haina mndru wandzo ma intervenir, ngamtsingo hima pvanu, e shereka tsuziswa suala, nilidjibu, ngamtso hima pvanu, ndo mnika le micro, haina zazi djokaya, kanga mzandza. Harumwa wakati unu, riresanse wandru wararu, kayiri hadise wadjibu, pvale wadjibu nde resanse wandru wangina ile shile lele haraka. Mndru handa nde Bakari Assoumani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu na mkeradhini, pve uso. Mdzadze wangu Amina, ne mwana mali ngoma. Mwana masha kila pvanu. Ngo wendo waonane na Raisi Azali, ili utsahe ye mahutadjio ikao ndo wayamba pvanu, haura yamba sontsi. Na Azali woyi, siri mdru wawo. Si ngarudjoka yo hamba yo renda. Hauka ze sirikali zapvira. Ye université yambwao ENS. Ya waha ni Ahmed Abdallah Abdurrahman. Djohar hadja haibaya. Taki hadja haibaya. Économie yahe Komori piya yangamilia pvondze ha usomiso wana. Bahi Azali we yaredjei hapva kena ukiri, hairedjeza habuwana za saya. Yawe leo, eka mkubaliana, ngudjo zifanya. Sha mwandzo nuhambiye kalima. Harumwa ze sharti pvatsi ka mengoni mwa ndronda iho, en 2014, renda raka ushangaziwa ne sirikali ya Iklilu. Mwananyasi secrétaire général wahe aviation civile, Dakwan. Ye harambiya hindri. Harambiya ukaya mana ze billets zitsopvuha, inde daula ya Farantsa kwezi watukufu. Bravo! Bravo. Hauka ze 300 euros zahe taxe sur le kérosène, zahe départ yahe avion ya Paris hwenda Moroni, warengao tsi nde daula ya Farantsa. Nene 200 yahe taxe iyo wiyo, warengao tsi nde daula ya Farantsa. Yapvo ngwandzo warende masihu na singa sintsana wana mashakila pvanu. Eza nunga apvo ntsina uzamba pvanu, ngamdjwamba kalima dzima. Baanda mahadisi rakubaliana ridje rende Genève en janvier, na si ne mwananyasi technicien à la retraite wahe idara iyo, mwananyasi Mngu namrehemu Ali Abdou, ripashiya octobre si wasaya wasaka udja novembre, Ridje ruonane janvier, décembre, hatsiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Où est la question ? Awa, allez, nous, c'est le suala. Le suala ndilo kwezi. Bala tsamdaka, ambe le suala. Ben oui, c'est pourquoi vous avez pris le micro. Basi le suala ndayi. Namnadje mdru ka ufanya hata mtowe taxe sur le kérosène. Très bien, c'est clair. Mana ye billet, c'est 560 euros sans taxe. C'est bon, merci. Faut poser des questions au lieu de faire l'historique de la vie quotidienne. Suala ilo, mi tsilidjibu, tsilidjibu, au katseleza ukaya, pvanu ngasina watawala, mu mwasi. Ikao ngarendo ra wenga riye, rikentsi rangaliye, centime par centime, yani haina zidjo kufanyishiha zike justifié. Na wakati wataalamu hatru ndo wadjo eka ngapvo possibilité, eka kapvatsi possibilité, si udjo uzelewa. Sha ndziro ndo ukaya, eka zidjo kiri kazitsunikiwa, ya munga uti. Salam alaikum. Naam, baada rakia ya mwananyasi Bakara Asumani, sitafoka zihutuba ritoparana, sifikiri uwaishikao wani shitoka, mana inde ni malazimwani itakirishiwa, sha mndru ajao, na yodise suala, na ikate sha kolodisa, sha mnyawa lidisa, pvapvo tsi ngema mndru djo répéter, mana pvapvo karitso timiza izi nukta za izi titi. Pvo sumkaribisa mwananyasi Mwangiye Abdu, ndajao, na pvapvo halo, djaratsa masuala, sha tsi hutuba, mana iza zihutuba zisa, ziro mwana pesa. Voilà, na regardez. Bismillahir Rahmanir Rahim. Voilà. Narikubaliane kiislamu, halali shukuriye wazee wahatru wa tengwe la hadju, watru mzee wahatru Alhaji Ali Yaman, mzee wahatru Athumani, hatru wa Sulemani Magoliye. Baba ne mane marengo ya kisiasa, ni ya kidini, ni ya kifahari, ya kihakari, ngo surwaya, ndo mtukuziwa no wazee wahatru karasila sinao. Kwezi, ngeladhimu rikubaliane ukaya upvahanu rawaswili leo si wa Marseille au si wa Komoro, riwaswili daraja ya siasa, neka riwaswili daraja ya siasa, na rido kubaliana ukaya, na rikinaye, ba wakati wa kubaliana ukina siasa pvasa udja. Ngamdjelezo. Leo handani oharumwa mkontsi wa kikomoro wa kihatru Marseille. Wandru watsotsaha wavotiwa. Wahadja waripara, waonese mahoza yarihundrao, leo handani. Sha wandzo wavotiwa woripara, warambia ukaya ngadjosale bingu like hambwani, rizeze bahari zike hadju, we waswili wandzo waswili, waridowaza. Na leo wadja leo, amfikiri ukaya mpaka ndapvaha, kwatsina huba, ya mtsaha wavotiwa, apvo ngamshukuriye. Apvo ka wananyasi ka ngwandzo msitubani. Wadja fikira hama ndizo, ngeladhimu ritiye shime, rizanguliye, hata wosi kwadjo kandza wavotiwa. Eka warambia ze ndrabo, sha zinu ngazidjo risomesa eza mabu. Yo montsi. Ridjia hapvo upande wa siasa pesa. Ngazo ke clair. Yapvo mfaume yaka Marekani yalomba George Bush, bahango kaya etsida yenasi, wende kinyume nasi. Apvo nge kwezi, esuala hangu nge mbeba shihena mna ina. Leo, mwananyasi Jacques Lavani watrendea emirongozi mwananyuho. Ngodjo ukaya ze bwana zahe Komoro zahusu politique. Ye aswili hazo daima ho windji yola wa Marseille pvanu. Nane mindru mitatu ya ho Komoro mindji yola wa Marseille pvanu. Na Marseille kwadjaba rudeza mro wa mro raze Komoro za mindji. Leo ngo waswidisho, emadai yahatru ikao nda mshabaha wayaona usoni mwa ikao watrendea eserikali rumao. Karitsina ufahari au wa janaza, au fahari wa urenga kartasi, wandru wamenye mndru yakawalia wandru, au kakarina djo tile kasi wa Komoro, rurenge wandru ikao wali watali, walishao, riwarenge kawa, ulo djinga, ulo djinga, ulo djinga. Mkerani, baba sosi pia, ngaridjoze ni smara heki ya siyatu. Sha huna ngo kangu zisteri, de mdru atawala wandru, besho wandru kwatsu mwandza. De beramu ya wandru, besho wandru kwatsu yandza, de le djimbo la twaifa. Na mkerani, embabi za kile titi. Za udharau, na hambo kwa kadja stahiki, zila wa masiwa yahatru. Baba nda balahe Ngazidja, ngarambula nao. Ngapvo raisi yapvira, msio hanyu, mzee wangu Hadjari, wadjo mshelea, na tsaza kifungwe mndru. Hamba ukaya yatsondo pahuo nikale, yatsondo malima nikale pahuo. Imanga wa kizungu bo Jacques, baba pvanu kawa intellectuel. Sha pvanu wadiwa, mze wa mila, eka paro ngiyo kansa wa dini, sha wa mila uka wadja wa mlinda, pvalo diwa, sha tuswami. Ngapvo mze wa kizungu yamba ukaya, oharimwa mikontsi ya kidunia, bahi ngapvo mkontsi wambwao démocratie, yo kiri, sha msidwazo ka ngapvo mkontsi wambwao méritocratie. Bahi méritocratie, iyo nde kizungu sha iwe fungulwa ni Mnyezi Mungu. Hauka Mnyezi Mungu hamba ukaya ngamdjo nipve shiumbe shahangu, hizo yadjo fanya. Kena ukiri leo nifanye kampanyi. Azali ya waswila Mnyezi Mungu yamwaswilisha, ziteza wanyisa fikira, renge wala wakameleze fikira zahe watrendeze. Yote kika mwenye pesa ya dunia. Ulaye ndo mkozi, amtimizi. Ngarifanya siasa mweneze mana. Ulaye ndo hunu, bahi, emikontsi ya ze parti, hola Chirac, udja Macron, udja Jospin, pvaze sehemu za ze parti. Hautimiza mwambiyo keke Ngazidja pvanu mshango wa yarusi. Bahi yarusi wale nyama mbili, wene mshango wa makamba. Yorengwa ne famiyi ya bwana harusi, yo nde ze parti. Pvahe mshango wa misumari, yo yorengwa no wavulana. Apvo ngapvande no zinyama rilawo, zinu za uvulana watru sira wana wa Ngazidja kwezi. Apvo kwezi swala kubwa na lavanya mwambiyo ukaya. Ngasi tayari uliko aminifu watru, dawe no wananyi. Hazinu wafanya. Na wehenda riredjeyi, ba kaketsuka uha he ntsingo, ngedjoka uha he mindru, sha rihimiliya, wassalamu alaikum. Naam, hakikatan, tsisuhuva président wadjibu, bana adjibu, selele ya daume, na babu hamastahi, apvasa bani ntolele hatua. Na hita, karalemewa, kitatozi hutuba, na rongoru, kitatozi sali rongowe. Sha neka masuala, ndzasindisa, neka sele hutuba, mana, kitantielewa, bakula bana usha kwa tato hutuba, na ngine makola wanje, mba wakati ukobo, kwezi watukufu, risindi dunga, hama ya masuala, na mwani stafa kwa. Na ikati masuala, ndizo kwe hutuba, sha neka masuala, ike masuala. Jara mdunga, bana, Nidje, Bidje, na pvapvo, bwana Bidje, nisiregeya, nizomregeya, neni i micro, sukana de disa ukwezi watukufu, beti. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, nafikiri kama rami loko zise masuala. Sha ho upande wahangu. Tsika hata ni mweshe makarara, au kakapvana warongozi watsona jawabu. Kapvana warongozi watsona jawabu. Apvo ngeka shukuru yao, omdjuso ze ndrongoo zaho, mwananyasi Lavani. Wewe no wananyu ho. Rimwambie ukaya, e barnamaji mwaredjei yayo pvanu. Hususwan ne mwananya, mabali hanyu roho mdjo Marseille. Inu barnamaji wadjau pvanu ya kamuziswa ni watu. Mnyezi Mungu hamdjaaliye mkanyi mwalimu, mshindi mdjuwa, apvenge, aripvosho maka, he jimla ya heze parti zilo pvanu zisotonene. E sirikali yatunelwa ni Imam Azali, ka e rendez-vous Komori, insha Allah. Rihundrane nawe ne sirikali, e mavuna yanu ya waswili yo, Komori, paswa Komori, ngwa kabisa. He jimla ya ukamili. Rowa mbozi, rowa tumbozi, rowa lone, rowa tunai, ngwa kabisa. Awe nge izo ramba, kwanza. Hujibu. E mafuta jiwe la isi ya sa. Hudungo wasiya wa mwananyasi mze wahatru, Abdurahman Mohamed, humjini Msudje. Hauka wale raisi hamiwa na ndo pia kwa watu wengi. Hauka wakati wa Zaki Abdul Karim. Okuti wanzo nufanyishiha. Lebujilo likaba sagesse. Basi opposition kayao. Wabatakina nawe, baha he, hata wanu walo barini wafao. Mustafa Said Sheikh Azam, yena Mungu. Abdurahman uka mimi, amumnikolisha sisi. Ekata kihende nayi, awarende nayi bombusha. Ekata kiwa ina lelo, ngatoka mwengoni mwa wenda roho mwa masiwa ya. Eza heka ine na ikaje mndru harumwa tangazelo harumwa ezinu. Ewa ndrongo no wandzani, kwatsu wono wandzani na kuzaki hapana. Owa Azali harenge yezi, hama ha 40, basi mparo wananya, waredjei be chance ya wana inu. Hayinu tsidjo redjei pvanu, wakati mna tuhungulwa, e chance yaho ya iho kwa wana wa maha 35, wesa ngo ukashini wangaliyao, rimbo shitani marahaba, na ridambi uyenzi, eka ngwa una akili na wakili wenga Imamu Azali, bali sa hafanya appel, watsidjoka djo watrende, wakaomoka. Aba hayinu wala, wanu waliyo kwa tundu wesho wehungulwa, parume bali mrano, kwa mahada rasulillah bala kumudi. Tsiredjea tsena tsirongoa amba ile tsi maswala. Pvanu tsuhundjuwa amba Jacques hadja mkoani pvanu pvo mwawaniwo. Kula mndru atsaha arongowe. Pvo msiruhusu, wandru ya maswala tsielewa ila pvamwana mnyo shababu. Ikao mani sisi tsielewa, iswala nambialo tsi discours, wako tsirenge ushabaha, tsukaribisha, adje, Ahmed Yashutwi, udje urote swala, mana tsielewa kutoka hutuba. Tafadhali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ngamdesho mara wa initiative, wa nini initiative, andza wakentsi wafikiri ze ndrongoo kao, ne mahutaji kao, diaspora ya Komori, yo Farantsa, yo hutaji ze ndrongoo. Après, le suala langu, mtsa nike mne, ama nina mna, parce que mi ntsina discours ya utowa, sha nike mna suala nimzisao. Ka, ze fikira kao, nisa tolwa pvanu, tsono kane zo fikira kao, fikira ndjema, haini mwana Mkomori, reka nge partisan wahe ye zili wa baha, reka nge opposant, sha haini wakati kao, ze ndrongoo izo, wandru wazi wandru watudjibiwa. Donc, izo nazo ni tsahe, wandru kao, wa yunde ba, tuweze waona nene, rais wa daula. Wabisa daula, tuhanza ze ndrongoo zike za sérieux. Sha itsi ke mathalani ngwendo mwone wambe ndrongoo, wambe kana pvanu tuhanza ripvuliwa ze billets, ripvuliwe la douane. Après, djo kiri président, hanza se ya risatisfaire, ya kubali. Sha ntsusa ze ndrongoo izo zike juste à l'instant T. Sha tsidjo hanza ze ndrongoo izo zikaye pvokao ndrongoo pvokao ngazidjo dungu, zilégiférer, ili zike harumwa sharia na kanuni, ili owana wa Komori pia wadje wazibénéficier, sha tsi ke mathalani wandru wadjo bénéficier ze ndrongoo izo, wake wandru ma partisans. Donc, halafu ile suala langu nde namna iyo, ngamwandzo ze ndrongoo zike za pour l'intérêt général, mais pas pour l'intérêt des partisans de certains pouvoirs. Ngaradhi ndjibu le suala ilo, suala ikao ngilo muhimu, amba nde namna mwaoneziwa, ngasi hazi zidjo kafanyisha Komori. Zi hazi izo, izo ne suka, assises ya diaspora. Wanu assises ya diaspora iyo, heni mbali yo ze fikira zahe yadje yaonese, ndje rizibadili, rione ezi djuka mafakano wontsi pia. Eka rende rione rais wa daula, apvaha, kapvatsi namna ikao wandru kwashinda ridishiana, sha ngarishifanyao yo conférence de presse, yaonesa enamna edjawabu, izo rahundra usoni mwe rais wa daula. Eka zikiri, ngaridjo mwonesani e conférence de presse, eka kadjakiri, ngaridjo mwonesani e conférence de presse. Donc, ngamfikiri, tsidjibu le suala laho, bwana. Oh, ritimizi pvanu. Sha tsi mwana suala la mwanamshe Ahmed Hule. Ni suala lahe, sijua ba djo ndisa waye, au ndiselo. Be ntsifikiri mba itsoka ndjema, mana harumwa ustaarabu ikao ba nde raupa na umparata. Mwanamshe na mwanamme wasawa, kula mndru adjitekeleze ko kayini kundisa wawe ne zili busti. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi Farah Abdallah Fumbuni, nishale kutulendi, shatija. Tsidja pvanu kabula pvanu wandru walo pvanu pia. Halafu wandru walo pvanu organiser le mtrilio linu, ngamtsongo waona heni yarongowa, mtsorudi tsena wala wandru wao wadjuha wadjidjibu. Sha kapvatsi mndru ikao upoze question, pvahe ula mndru ikao hadja, yadje yadjibu yala na question, yalidjibu. Yapvo kasontsi pia ngarutsaho rikantsi usoni, na karina ngura place sontsi rikentsi usoni. Mimi le suala lahangu dzima, ntsahundru nuzise Jacques Lavani, est-ce que ye confiance, ze ndrongoo udjo urambia yapvo rihundre confiance ya ukana woyi ngwendo yadje yaridjibu. Hau rinike date ya ukana ngamwendo idje nidji, parce que ze ndrongoo zinu wandru pia. Heni mndru hadja hunu, hadja hada ze ndrongoo izo, karidja paro mndru hadja wandru hata Waka mtsuwangana. Katsuwa, use suala yaho, utsi mdjibu, kumdjibu sababu. Abo, mdzadze Baraka, tsika wandzani wambiye za dalili kaya. Djazinu kweli, zo unda wangu, waidja wazihadisi. Sha ukweli, yo uka mikontsi yahatru, riko utsunguwa wandru, wende waritsashiye marunda, riko utsanga, riwarumo, wende wayatsanga. Wo ndo ukweli, kapvatsi mndru ko hudja, heli rahadja, hadjitoleya, hatowa ye nafasi yahe yontsi piya, yafanye kampanyi, ya wende yatsahe ndrongoo djazinu. Rikaza ndziya ya mwando na mwiso. Wo mwiso wahe mionano yinu nde le 30 juin, eka Mngu yapvendza. Yaani ze week-end zinu ngaripvirao harumwa ye midji ya Farantsa kamili. Riwaswili Komori, rale 6 juillet le djadja, raone mhuu wahe daula, eka ziparihaniha, insha Allah Taala. Eka kazidjaparihaniha wakati uwo, sha ndo wakati udjo udunga. Enge wakati uwo, harumwa mwezi wa août. Yapvo na mwezi ngarendo, ndo ridjo uredjeyi pvanu, ridje rimnikeni ye ndziya yesa yasinyewa no mkataba waheze hazi wahatru ne daula. Hauka ngarendo radayi ze hazi relewe ndrondrondro, opvahanu pvaukaya ngaripvohao no pvahanu pvalazimu ike rendjeze pvanu. Hauka idjo kiri rendera mboka pvanu kweli, ngarimnikaoni pvanu, sha na mwendjeze pvanu. Donc, mdzadze Baraka, mwandzo namwambiye uka pvanu no matutu, eka Mngu yapvendze, ngaridjo ukana ze ndrongoo, yapvo eka août nganyi vacances no ntsi piya, ngaridjo uta septembre, ridje rimnikeni ye plan de ze ndrongoo, eli djo kariwafikiana na sirikali, eka Mngu yapvendze. Ye hali yo kwezi watukufu, ili tengwe, rielewa malazimu wanirizie pvanu. Vavo, risumkaribisha mtukufu Hadji Alaman, aje ajorbe i mot de remerciement, juwe ribaye tengwe, ngeze fatiha kwezi tafota fota. Surprise. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismu yaho wa Komoro, walo mdjini Marseille. Watrendela hadja twana mze, hadja Yamani, mwana nao. Wanika inu mimwitso, yahumbeshelani marahaba, yahumshukuriyani, yahumbanuka, kuna djaidi, zinu mwazisangana zinu tsikendao, sha tsikendao kwa kweli, maulu, wadje wadje, wambeshelani marahaba. Ngaridjino saundjizi, na udjifikiriya huka, kamdjadjwa mbandrabo, sho pvanu mwakaza pvanu kamdjorereya, na tija ndjema, sisi wa Komori kaudjo reshimu wontsi. Ilo ndele kaulu, na kaza nimbesheleni marahaba, ismu, na hawazo hangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatiha. اللهم اجعلنا نعمتنا دائمة، ودولتنا قائمة، وأولادنا علماء. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خيره وخير ما هو له، وأعوذ بك من شره وشر ما هو له. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإلى اللقاء. Kwezi watukufu, wakikao wakwendeza shughuli hii, wasutafadhali. Kula tongo mwaona, amba kayaki, mwaswamihi, na wasiwambia Mwenyezi Mungu atanganyise, na mashughuli mona yani, ya wazi, kabla ya upande wa tahawa, Mwenyezi Mungu.